Bore da, sut ych chi? Gobeithio pob yn iawn. Croeso i'r bumed Pennod yng Nghyfres Codi, Gweithdy Pedair Cainc. A mae'n fora godidog yma yn Sir Gyferddin. Ie, fyddai'n gweithio drwy'r penwsnos. Ie, achos, ie, dim ond un banner sydd ar safle'r gweithdy yma. Ai, dal i'ch eitha ddefalu pa liw yw'r fanner. Ie, yma dwi'n gweithio arni ar hyn o bryd. Dechrau paratoi ffram bren o wal yma fydd yn rhedeg ar hyd y blociau fan hyn. A wedyn y darn yma'r solplet, sef y pren isaf mewn wal, fydd yn rhedeg ar dop y blociau. A fe welwch chi, dwi wedi dechrau paratoi marciau'r brises. Ond y fwy na dim i gael, mi'n anebygol iawn, brynwch chi un darn o bren syth a hir fel hyn. Felly'r hynny dwi wedi gorfod ei wneud er mwyn ymestyn y darn. Di torri cyfres yr ein i uno y preniau scarf joint. Felly mae yna hanner o fan un a hanner o fan yna wedi cael ei dorri ono, a wedyn rhyw dafod fach wedyn yn gwthio fewn i mortis yn y pren yma, a wedyn mi yna beg deirw yn cael ei osod yn fan hyn wedyn, a un arall y fan yna. Elw chi. Ia, a dyna wedyn fydd yn stopio'r pren rhag gwahanu neu rhag twistio, siwr iawn. Ia, felly fyna dipyn o waith gyda'i wneud penwsos yma. Dwi wedi gorffan hon erbyn hyn, a mi fydd angen i fi ddechrau ar y nesaf yma, bore yma wan, lle, a wedyn siawns erbyn fory wedyn. Fyddai'n barod i ddechrau wedyn gosod y pust a falle, a na i fideo am hynna fel fydd y gwaith yn don i flaen penwsnos yma. Enjoywch y tywydd braf. Mae'n argweili fod yn benwsos hynod braf o ran tywydd. Ddim gymaint ar am resymau eraill. Iawn, bo wyl chi fan, dyna.